Добрий вечір. У ефірі новини для тих, хто цікавиться станом економіки свого регіону. У щотидньовій програмі «Економічна довідка» ми ділимося актуальною інформацією по різних напрямках. Глядіть у випуску. Президент Білорусі доручив у 2017 році вернути середню зарплату на узровень 500 доларів при умові відповідного росту продукційності праці. 6 соціальних домов побудуть на Гомельщині у наступному році. Їх узведення стане можливим дякуючи безвиплатній допомозі Китайської Народної Республіки. І наприкінці програми проаналізуємо, як змінилися ціни на садовину і огородніну на гомельських ринках. А зараз об гэтых і інших новинах більш подробязно. Президент Беларусі доручив у 2017 році вернути середню зарплату на узровень 500 доларів США при умові відповідного росту продукційності праці. Особливу увагу Олександр Лукашенко звернув на створення працівних місць у працевлаштуванні громадян, а так само поставив задачу більш активно взаємодіяти з стратними підприємствами, особливо з тими, яким погрожає банкрутство. Поводлю слова Олександра Лукашенки, необхідно зробити усе можливе, каб яны працавалі. Цитата. «Ніхто не дозволить предприємство закривати або бездумно продавати. Треба від гэтага адысці раз і назавсёды. І у сельской господарці, і у промысловості», – нагадав президент. До інших тем. 6 соціальних домов побудуть на Гомельщині у наступному годі, дякуючи безвиплатній допомозі Китайської Народної Республіки. Це стане другим етапом підписаного поміж нашими країнами меморандума об супрацовництві. Як відомо, сьогодні у різних районах в області за кошт китайського капіталу так само будуються 6 шматповерховок. Меморандумом між Міністерством економіки і Міністерством комерції Китайської Народної Республіки встановлено, що в рамках первого этапа проекта строительства социального жилья, которое сегодня проводится в Республике Беларусь, в городе Гомельской области в августе 2016 года началось строительство 6 домов, 6 социальных домов. Это дом в городе Гомеле, 32-59 микрорайоне, это дом в Будокошелево, дом в Светлогорске, в Мозыре, и 2 дома в поселке Юбилейном Гомельского района, которые строятся и будут переданы китайской стороной безвозмездно, как помощь белорусской стороне. Что до тих домов, которые начнут будовать у наступном годе, то социальные шматповерховки появятся у Гомеле, Добруше, Корме, Калинковичах, Житковичах, у Речицком районе. І ще одно немаловажне питання у цій сфері. Яно тичиться виділення льготних кредитів на будівництво жилля. Сьогодні до існуючих категорій громадян додалися нові, нагадує Ядвіга Блатун. Є сьогодні поручення Совміна, що в 2016 році льготні кредити по максимуму на получення, на будівництво жилля виділяються многодітним сім'ям, военнослужащим и тем гражданам, которые имеют право на внеочередное улучшение жилищных условий. Это сейчас право появилось у детей-сирот на условиях на 40 лет под 1% внеочередное. В этом году внесли изменения. Это категория, кто проживает в аварийных и ветхих домах. Это сегодня дети, семьи, у которых воспитываются дети-инвалиды. Сьогодні на Гомельщині у нові квартири уселилися 322 шматдітні сім'ї. У наступному році отримати льготний кредит на будівництво жилля зможуть шматдітні сім'ї, які стояли на уліку для поліпшення жильових умов не менше як 3 роки. Зараз таких у списі 655 чоловік. Як відомо, розмова йде тільки об виділенні льготного кредиту на будівництво квартири. Списки на индивидуальное будовництво покуль формироваться не будут. Пробуем на сегодняшний день спланировать так строительство жилья на 2017 год, что нас ставит под большое сомнение, что мы сможем это сделать по ряду причин. Основная причина, что семьи, которые состоят на учете более 3 лет, некоторые с 7, 8, 9 и так далее годов, у них не хватает, например, 10 квадратных метров жилья. То есть они родили очередного ребенка, и у них льготный кредит только составляет 10 квадратных метров. Для того, чтобы им построить даже в дополнение однокомнатную квартиру 45 квадратных метров, им государство только даст 10 метров квадратных при рождении, а 35
метров квадратных, они обязаны заплатить собственными средствами. Конечно, у такой категории людей таких денег нет. В связи с этим эти люди все время отказываются от строительства жилья, эти многодетные семьи. Еще одна причина – частка шматдетных семей, которые не могут заплатить за распрацовку проектно-каштарисной документации. Это около 8-9 миллионов в неденоминованных ценах. А кроме того, не все могут найти поручителя. Например, когда проживают в сельских населенных пунктах и имеют низкий доход. Есть проблемы по включению их сегодня на строительство квартиры по госзаказу. В связи с этим вот такую задачу будем выполнять, она будет поставлена в этом году, поэтому будем прорабатывать каждую многодетную семью, и районы будут принимать решение, что дальше с ними делать, как помочь сегодня данной семье улучшить жилищные условия. До речі, цены на квартиры на другосном рынке у Гомеле снизились с початку года на 16%. И сейчас складывают у среднем 580 долларов за квадратный метр. Резкое снижение покупательской активности у первом квартале изменилось невеликим ростом попыту. Причем по республике он отзначен только у нашем областном центре. Колькость сделок купли-продажу выросла на 8%. Найбольшей популярностью користалися двухпокоевые квартиры – 47% от огульной колькости сделок. На долю однопокоевых пришлася кожная третья сделка. В Беларуси помер месячной минимальной заработной платы сёлета за кастрычник индексуется, как и в минулом месяце, на 5,4%. Это обумовлено тем, что индекс поживецких цен за минулый месяц не перевысил 5% порог до месяца его попередней индексации. Это сёлетний червень. Нагадаю, с 1 студеня минимальная зарплата установлена в померы 230 деноминованных рублей. З уліком індексації кастрычніцкая мінімалка склала амаль 240 рублів. Як відомо, мінімальна заробітна плата – це соціальний стандарт, який наймальник обов'язаний приміняти у якості нижчої межі оплати праці за її виконання у нормальних умовах при звичайній протяглості працівного часу. У протяг фінансової теми. Индекс споживецких цен на товары и послуги у кастрычнику поравнально с вереснем склал 100,8%, со снежнем 109,2%. Споживецкие товары у минулым месяце подорожели на 1,7% у поравнания с вереснем и на 10,1% с кастрычником 2015 года. Цены на нехарчовые товары выросли на 0,3% и 7,8% отповедно. А вот индекс цен на платные послуги у кастрычнику склав 99,7% до вересня и амаль 120% до минулогоднего кастрычника. А зараз до цен на центральным и прудковским рынках Гомеля. Бульба на гэтым тыдні каштуе по-ранейшему от 25 до 40 копеек за килограмм. Морква от 33 до 60 копеек. Бураки от 37 до 60, огурки по 3-3,5 рублі. Помидоры от 2 до 2 рублей 70 копеек. Редька от рубля до 1,5, топинамбур от рубля до рубля 20 копеек. Цена на яблоки вагается от 86 копеек до 2 рублей. Пучок зеленины – 50 копеек. Головка чеснока – от 30 до 80 копеек. Хурма – по 3-4 рубли. Цены на эту и иншую садовину и огороднину – у таблицы. На этом у меня все. С вами была Марина Северьянова. Наступный выпуск экономичной доведки выйдет в эфир про тыдень. До встречи!